Dresta margi katur kalih pamrajan. Sampun puput titiang misalé sareng yang sampun. Yang sampun taler sumangkin. Pinaka pun ini taler ngrastiti taler sareng Ida Bhagawan. Sapisanan mangleng rumaksanan Ida Bhagawan. Ledangan Ratu Ratu, malih titiang nyungkanin linggih malih riantukan parilaksanan titiang sami. Adi, itu masih. Jadi, ini mapan suba madan nemu gelang. Bobot ketukan ikan suba madan jangkau. Pang sing kejanggalan pun makin itu. Nah, silakan ngantos melah-melah ida wong. Terus, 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 terus. Nah, ya, terus, terus. Kénkén hasil, kénkén hasil. Bukan malah kelemahan kulit, cang curiga aja, ya. Mosot, ya, pasti ya itu di daun bunga. Nah. Sing kemudian terus lagi. Dia mau bagian kentang nih, cara bunga, cara kembang. Cara kembang lah. Ini, kalau ini, pipihnya percis cara bayi. Oh, bayi apa? Sukian, Sukian ini kiri kanan, Sukian. Eh, itu. Ada tawang tanggal penginjang. Sukian itu. Ada yang nak dok, ya. Eh, tidak ambil, tidak ambil. Pang sing ngalang tengai. Apa bin masan ujang-ujang dari sasi. Ngentasan alas, ngentasan bingkah. Bisa lakar mengenai kemana diri. Alang, do tuna varian kopi. Sore di alas. Wastika sarwa mangsa sarwa galak. Pokokné ci, isiang cek masa ini luas ci. Dalem jongjong di Denpasar, taman. Inggih, suka suksma, suksma. Oyong, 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 oyong. Ipak, ipak. Ya. Oh, sebelas ngajeng. Iki durung ngajeng. Oh, durung sampun nggih jadi. Oh, oke. Tenang, numun, tenang, numun. Malih bos sareng ya, tiang ngajeng. Mau di mana? Mau di Kintamani, di Batur? Ya, bayar sendiri-sendiri. Tiang nak polos. Angkal demen atin tiang polih ngaturang ayah, main ten niki pun ibu-ibu dosen, pegawai niki, ih, payas nih. Ring jam kuda payas, Bu? Jam 4. Oh, pasti tiang pun nawang, asal pun luluh, tiang nak kurenan ya cuma gitu. Hah, kurenan tiang yang kangayan. Nah, kurenan tiang kelian rejang renteng. Yé, sing percaya. Kurenan tiang kan ngigel rejang renteng jam 7 peteng ini. Jam 8 semang mau ke salon. Mau payas. Tengai jam 12 mulih. Ngomong kucit ngamah. Kurenan tiang sing ngomong tiang, tiang sing ngajuk. Ngomong kucit ngamah, kurenan tiang nak misi bulu mata. Mau sanggul, mau lipstik, natat maman kucit. Ketika nang Magai. Jani mungkin mau tegul ngudiang sing nanya magai. Duk semua Pak Prof, selamat. Yes. Nggih, mriki, mriki. Atur kena mriki nggih. Nggih, nggih. Nggih, durung. Ampun, nggih, sampun. Yén durung ngajeng menang nuwun. Tiang nang ngelah nyama masih pada jak tiang ngorta tapak dan ijo dek lagu pola, Pak. Anu aku bedik di sini. Ada gamelan? Baik. Aduh. Gamelan culuk, Pak. Pas, gamel, pas. Mek. Gamel culuk-culuk di jeneng ci. Iya. Obat. Aku ni banci, boy, dudane, boy, betel, ini, cina, enggak, lu di luar. Ujungnya banci. Bangun, bangun. Eh, lubak kita mau mejujuk udah tunggu nih. Udah batas kan lihat. Si mau mejujuk. Mau mejujuk. Apa kena? Kadang cantut nih. Ada entut majeriji gitu. Oh, entut majeriji. Persis selama cara kurenan dia gini memotong. Hah? Gedé. Kurenan sih? Kurenan cang. Pas pongan. Cang odok kurenan cang ada ini. Oh. Si nawe, cang setia ajak kurenan cang. Oh, kurenan situ. Kurenan cang ajak cang selesai ngindang-ngindang terus cang. Kurenan cang. Oh, pasti. Oh, pasti sih sariawan dong. Jadi gitu. Pecah-pecah bocah. Sakala kabeh itu kurenan cang jelék, ora ada lagi. Lebih kurenan cang ada lagi. Apa lebih? Awet. Oh, kan gitu. Ada awet luar biasa, makanya yang ci kedot ngalih kurenan. Hah? Dot ci ngalih kurenan pang jegég, diolas dong ngalih kurenan jegég. Ya dot kurenan ci pang awet. Adi gitu. Yén kang ngalih kurenan jegég, Hah? Umur 60, 70, bos sing nu jegég tuh. Begitu? Coba kurenan jelék. Hah? Umur 70, 60. Kanti mati nu jelék. Oh. Amat. Ada sah. Kau awet tuh. Oh, itu awet. Tapi luung kurenan cang kalah ibu-ibu nih. Tapi dari pegawai, dari dosen, dari apa juga kalah ibu-ibu nih. Ada kalah. Kurenan cang eh. Engkén. Ngalih pis tuh. Mut, dari pegawai. Apa dari pegawai ngalih pis dua saja? Oh, dija ngalih pis. Dija jajang pis yang bakat bener ngalih. Jangan di kantong celana bakat bener di dompet, dija jang bakat bener. Berarti dua kurenan sih. Oh, makanya cing ngalih kurenan pang gitu, ngalih kurenan. Tapi kurenan sih. Baca juga baca. Makanya aku belajar, perlu belajar ini di kampus Gusti Bagus Sugriwo. Apa kalau gitu? Apa dong? Ini mencetak karakter manusia Hindu yang ada di Bali. Iya, bener lagi. Sakali raga dini melajah hidup di Bali itu nak kéweh ada calo. Ada kéweh lagi. Mau pakaian, cara ibu-ibu nih mau pakaian. Oh. Kéngkén pakaian ke pura, kéngkén pakaian guna anak melianan tuh. Oh, ada bedanya? Ada beda. Dia cuma pakaian, pakai parfum. Wih, berbeda. Iya, melianan tuh, Ci Gunawan. Dia ke pura parfum apa? Ada yang ngomong parfum tuh harus sesuai dengan umur. Oke. Ah, kan umur anak-anak, nah, cenik, anak cenik. Nah, cenik masuk baru SD tuh. Ah, apa? Oh, parfumnya paling banter ya kapur barus. Ada kapur barus. Nah, cenik tuh ciri khas tuh. Nah, gua agak gede, gede. Ya, mau masuk SMP, SMA, ABG, orang ada lihat. Bau parfumnya harus keras, menyengat, selap 2 kilo, mau bau. Wih, apa mau? Casablanca. Mut. Gatsby. Oke, itu. Bulgari. Oh. Nah, ya bukan ibu-ibu nih, ibu-ibu nih. Ibu-ibu dosen, ibu-ibu pegawai, di sini tadi kita. Mana? Bau parfum harus lembut. Agak lembut. Turun kembali ke alam. Apa dong? Cendana. Oh, cendana. Cempaka. Cempaka. Cempiring. Oh. Yang semua umur 60 tahun nih, Apa? Bau parfum ben keras, menyengat, menyengat, balsem. Ada balsem. GPU. Boreh. Oh, ben suba kanti umur 80 tahun sing kita tuun oleh di balé. Ben ngerasa apa? Mangsit. Tadi mangsit. Mau pempes sih. Sangka kita sesotan yang ada jadi. Iya, benar. Tadi para kan ini madan di Karang Rangul. Wah, ini gitu lah, ada guru. Nih, Bu. Ngoyong di gumi sugih punya. Benar. Teman-teman nanti, Mon. Sugih, aku jangan kenal lo. Ya, kalau gitu. Ya kan? Ngiring nak nyem-nyeman. Yén ngiring nak nyem-nyeman, ci sing dadi dua. Harus minimal ci harus buduh. Oh, harus buduh, betul tuh. Aduh, bolone nyén nguyut cuma. Hei! Eh, jelema ci. Jelema nyerang kuluk. Tuh, orang. Ini jelema asli nih. Ngawak-ngawak ati nani ngomong. Ini nyén ci. Mencinya. Weh, ngawak-ngawak apa betul nah? Lah Gustin cini nyolek-nyolek bungut cini ngemang lek-lek. Peteng ngemang apa? Wah, Gelah kan sing nawang, jadi. Ci magelah. Men ia magelah to. Men ci nyén? Kan jebok. Hah? Eh, tapak, tapak. Jebok yang aja tapak, mémé. Ratu Adi kéto anti banci mapetelah, kuluk. Oh, kuluk, kuluk. Jebok aja mapetelah, aduh. Awas nasbona. Oyoi banci itu cak, cak, cak nasbona. Eh, aja, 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 aja. Awas, awas, nasbona, awas. Né, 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 né. Wah, aja kadé ané wanin, nyén kadé né jebok. Ya, ya, awas. Awas, awas. Di Bangli né, cek ke rumah sakit. Awas. Ada. Deh, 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 ya. Ini. Masih ada. Ayo, Mas Cicu. Ah. Itu, Mas Boy.